何それはテレビスクイギラオランクリストやらぎのまでがうすたくさんどうせそれはやれこっせとんれでそぶのうぐるびんなこいかぎんねこいまっぴーろせんせんなえっぴーやせあろいりっぷなせだらっねえさまっぷなせっこいせいろどしんねえそれはまいりゃみんぎたらだはくさだねえらんわためみせとんねすとてんいらけろぬくすていすやこへAlustamme. No niin, seuraat esimerkiksi kaksi tellimusta tehtud ja kõik on siin Mustamäel ringi sõitnud. Näete, siin isegi TalTechi ümber ringi on natukene punast, aga põhiline on ikkagi kesklinnas. Ja nüüd ma panen suuna sinna. Ma tahan kesk... mis asja? Mingid uued... mis asja? Ma ei saa valida või? Polegi varem näinud siukest asja. Nii. Kõrraks paneme lõpeta ära. Päris huvitav reisk. Ma nüüd ei saanudki aru, kas nüüd saab panna või ei saagi või? Peab natuke lugema vist. 5 minutes later. Sio, jõudsin selgusele, kuidas seda kasutada. Pole nii ammu seda funktsiooni kasutanud, seega läks meelest ära, kuidas seda teha, aga ei, kõik on korras ja saab täiesti kasutada. Nii et vaikselt hakkame liikuma sinna suunas. Nii. Neitsikud on ilusti teile saadetud. Ai, kus noorus on ikka hea aeg. Sõbrad, meie teenisime 10.60. Aga kahjuks me asume Peetris. Ma ei usu, et siit praegu tellimus tuleb, nii et vaatame korraks, mis seal kesklinnas toimub. Vaatame. Ja kesklinnas ka kõik koefitsiendid kadunud. Tundub, et nädalavahetus on ikkagi suht mõtetu tegevus praegusel ajal. Parem on kodus magada. Oho, mulle isegi tehakse vist värav lahti või tuleb kuskilt auto. Nii et jah, eks põrutame ikkagi kesklinna nagu nii välja tulin. Seega oleme hea meilega vaatame. Äkki saaks veel paar tellimust. Muidu on kuidagi nukker see olukord. Ma nagu ei saa hästi aru, et siuke tunne nagu ma ei oskaks enam sõita üldse. Ja ei oska ka inimestega rääkida. Inimest võib mulle hea töötud, mine tule umbes tere hommikust. Ja ei tea, ka äkki täna ongi lihtsalt siuke raske päev reis. Vihma sajab täiega õues on pask ilmeki see. Mõjub ka mulle tõstab, ma ei tea, mu verre rõhku või midagi. Ma ei saa aru, mis toimub. Ei oska inimestega rääkida. Pole siukest asja kunagi olnud. Ja nüüd järsku. Ja imelik. No nii, 8.30. Natukene alla 5 kilometri tulime siia Koplisse, aga sõbrad, praegu oleks peaaegu teinud avarii, oleks matsu pannud. Sama hea Viru ring. Muidu nagu vaatasin, et kõik on... Tula rahas ei võta, me vastu tellimusi. See on juba teada. Aga jah, sõbrad, Viru ring, tulen Estonia poolt siis. Tulen rahulikult, vaatan vasakut kätt. Jõuan ringile ja ilusad tuled kõik tagant paistavad. No uuema automaat nüüd kõik, mis on rõõdima halogeenid ja no mis vahet see on, ühesõnaga eredad tuled paistavad ja siis järsku kuskid sealt tulede vahet mingi Volkswagen, ma ei tea, Saran või mis ta oli, tuleb välja mingi hägused tuled ees, kurrat peaga oleks sisse sõitnud. Õnneks mul on reaktsioon hea ja ma tõmbasin kohe paremasse ritta kaugemale ära. Muidugi süüdi oleks mina jäänud, aga ma ei tea, inimesed vaadake.
mis tuletil autodel küljes on, reisk, ma ei tea, poleerige, ostke kõvemaid pirne või mida iganes, reisk. Ega alati ei saa süüdistada seda, kes ei annud teed. No, muidugi saab süüdistada, aga võibolla tegelik põhjust ei ole, et teie, sest ei viitsi hoolitseda oma auto eest. Jah, sõbrad, aga jätkame. Ootame nüüd kohe järgmist tellimust. Ma arvan, et see ei ole kaugel, kui tuleb. Isegi esimese tunni kohta pole üldse paha summa. No nii, 5,80, ai kurat, 8 eurone sõit liivises käest, kuna inimene otsustas viimasel hetkel, et ei lähe ikkagi sinna, vaid muutis aadress ära ja tegime palju lühem otsa. Ei ole hullu, midagi toimub linnas, hetkel on isegi veel. Nagu te näete siin punane, nii et võib midagi sealt ka loota. Vahelduseks võibolla panen sisse ka Bolt Foodi. Ma ei tea, ma pole ammu sõitnud öösel Bolt Foodi. Vaatame, mis seal on. 1,5 on koefitsient muide seal. Ei, no näe imet. Tuli ainult sisse lükata ja Bolt Market. Bolt Food, päris kaugel, vist oli viie ka, vaatame, kas on valmis meie tellimus. Jaa, tellimus on valmis pealevõtuks, nii et lähme toome ära selle tellimuse. Nii, peale võtt. Alustame kohade toimetamist. Ja valge vase, see on Koplis, ei olegi üldse kaugele. 2,5 kilometrit. Aga noh, kuna Bolt ei tulistanud, siis seegi on mingi raha. Nii et ei saa kurta. No ikka tahab veel, et ma võtaks siin. No võtame siis veel ühe vastu. No kui ei anna taksonduses midagi, ei ole mõtet siin ka aega raisata, nii et Telliskivi 62, siit ma tulen ja võtan järgmise toidu peale. No nii, ilusad 7,20 veel minu arvele kuskile. Inimesed on viimasel ajal hakkanud kuskil tehase hoonetesse sõitma. Mu taga on ka praegu auto, mis tõi siia kuskil tehase hoonesse inimese, ma ei tea. Ja kas kui muidu on kõik ööklubid kinni, kas siin käib ikkagi mingi tegevus. Jõtt. Ja ega linn on ka meeldiv praegu täiesti kena, nii et ei tea, kas meil on ikka kõik kohad kinni või ei ole. Pange kommentaaris kirja, kas teate mõnda kohta, kus käib veel pidu. Ärge aadressid pange, äkki politsei loeb. Ja sõbrad, jätkame veel natukene aega, ma arvan pool tundi, võibolla tund aega, vaatame, mis siit head linnast veel saab. Ei tea, kui näha teil on, aga seal istub klient, kes tuli välja praegu, tellis takso. Minu oma vaikib. Eks näha ole, kas see on Yandex või siis Basic on tellitud. Ei teagi kumb. Minu oma igatahes vaikib. No nii, sõbrad, kell ongi 2 öösel ja mina olen tänaseks lõpetanud. Mis see öö meile tõi siis, sõbrad, poldiga tänane öö on meil 45,36 eurot, siis puhtalt nagu kätte nii öelda. Plus veel, saime foodis ka veel 7 eurot.
seega kui kokku lugeda, siis 50, mis ta teeb, siis 52 eurot kahe poole tunniga. Vot sellised numbrid hetkel siis kehtivad, sellised numbrid on võimalik praegu teenida sellise lühikese ajaga. Ma arvan, kui hommikuni panna, siis see summa on tunduvalt suurem. Aga jah, sõbrad, ööklubid on kinni, seega ka teenistus on meil väiksem kui muidu. Sõbrad, aga tänan, et vaatasite, kui teile meeldis, pange like, kui on küsimusi, kindlasti sinna kommentaaridesse praktiliselt kõikidele vastan seal. Sõbrad, aga mina jätan teiega praeguseks hüvasti ja järgmise kohtumiseni.